Sementara angin kencang yang melanda permukiman di Jambi mengakibatkan sejumlah rumah rusak. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika mengimbau warga untuk waspada akan cuaca ekstrim. Angin kencang melanda permukiman warga di Kabupaten Kerinci dan Kota Sungai Penuh Jambi. Sejumlah rumah warga pun rusak. Atap-atap rumah warga berterbangan hingga menutupi badan jalan. Selain merusak rumah warga, angin kencang juga merusak sebuah rumah makan dan membuat arus lalu lintas terganggu karena banyaknya material bangunan dan pohon yang berserakan. Polisi kemudian memberlakukan sistem satu arah atau buka tutup lalu lintas. Meski tidak ada korban jiwa, namun kerugian yang dialami warga mencapai ratusan juta rupiah. Mau nutup pintu ini kan, angin datang. Pas awal tuh di sini ya, yang buka tuh di sini. Langsung ke bawah. Memang tadi angin mau kencang berkuat betul bang? Kencang kan bang, baru sekali ini kan bang. Pas di sini baru kali ini angin kencang. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika mengimbau warga agar lebih waspada karena cuaca ekstrim yang masih berlangsung, terutama saat berada di luar rumah agar tidak berlindung di bawah pepohonan. Dari Kerinci Jambi, Budi Utomo, iNews melaporkan.